Hayvanların hepsi toplanıp adalara götürülüp toptan öldürülüyor. Şimdi hayvan sevgisinden bahsediyor Batı. Halbuki bizde her peygamber en çok kedi seven sultan, aynı zamanda da 3 tane köpek yavrusu ölmesin diye savaşın yolunu değiştirmiş bir peygamberden. Yenileceğini bile bile savaşın yolunu değiştirilmiş bir peygamberden bahsediyor. Bu derece her yaratılmışa hürmet, aleyhte hiç konuşturmayan bir peygamber.